renting vehicles ការជួលយានយន្ត Do you have a bicycle for rent អ្នកមានកង់សម្រាប់ជួលអត់ Do you have a motorbike for rent អ្នកមានម៉ូតូសម្រាប់ជួលអត់ Do you have a car for rent អ្នកមានឡានសម្រាប់ជួលអត់ How much to rent for a day ជួលមួយថ្ងៃថ្លៃប៉ុន្មាន How much to rent for a week ជួលមួយអាទិត្យថ្លៃប៉ុន្មាន How much to rent for a month ជួលមួយខែថ្លៃប៉ុន្មាន I would like to rent for a week ខ្ញុំចង់ជួលមួយអាទិត្យ I would like to rent for a day ខ្ញុំចង់ជួលមួយថ្ងៃ I would like to rent for a month ខ្ញុំចង់ជួលមួយខែ How much do I need to deposit ខ្ញុំត្រូវការកក់ប៉ុន្មាន I want to rent 2 bicycles ខ្ញុំចង់ជួលកង់ពីរ Keywords to rent ជួល to need ត្រូវការ to deposit កក់ to have or has មាន bicycle កង់ motorbike ម៉ូតូ car ឡាន day ថ្ងៃ week អាទិត្យ month